Ce matin-là, la classe d'Hugo avait organisé une visite au musée d'histoire. Ils adoraient tous les deux le passé et ses secrets. Pour lui et Elliot, son meilleur ami, c'était jour de fête. Ils adoraient tous les deux le passé et ses secrets. Ils étaient de loin les meilleurs élèves de la classe dans cette matière. Ils suivirent donc joyeusement le guide vers la première galerie, intitulée « Les couloirs du temps ». Des objets de toutes les grandes époques étaient exposés. Il y avait le sarcophage d'un pharaon, des épées anciennes, des tableaux célèbres et des dessins préhistoriques, et même une couronne dorée. Hugo avait l'impression d'être entré dans une machine à remonter le temps. La voix du guide résonna dans la pièce. Par ici, les enfants. Notre visite commence par les biens les plus précieux du musée, les joyaux du temps, qui appartenaient à un grand pharaon et sorcier de l'Égypte antique. Hugo et Elliot s'approchèrent pour mieux voir. À l'intérieur d'une petite vitrine se trouvaient un collier et une couronne. Le guide continua son explication. L'amulette du temps permettait au pharaon de voyager où et quand il le voulait, à travers toute l'histoire. Et grâce à la couronne, son frère pouvait le suivre dans toutes ses aventures. Les enfants poussèrent un cri d'admiration et le guide leur sourit. Bien sûr, ce n'est qu'une légende, la magie n'existe pas. Et il emmena la classe vers une autre salle, alors que Hugo et Elliot avaient toujours le nez collé à la vitrine. Elliot fixait l'amulette du temps avec un regard joyeux, comme si Noël était arrivé plus tôt que prévu. Il se tourna vers Hugo et lui fit un clin d'œil malicieux. Le genre de clin d'œil qui précédait toujours une très mauvaise idée. Il ouvra la vitrine discrètement, saisit l'amulette et l'enfila autour de son cou. Soudain, un éclair de lumière jaillit et il se volatilisa. Le guide du musée arriva en courant, totalement affolé. Est-ce que j'ai rêvé? J'ai vu une lumière aveuglante. Mais, il a disparu! Oui, Répondit Hugo tout aussi surpris. la légende disait vrai. C'est incroyable. Mais c'est une catastrophe. Il risque de changer toute l'histoire. Quelqu'un doit l'arrêter. Hugo soupira. Depuis qu'il était tout petit, c'était toujours la même rengaine. Elliot ne pouvait s'empêcher de faire des bêtises que lui devait ensuite réparer. Cette fois-ci, c'était toute l'histoire qui en dépendait. Il s'empara de la couronne du temps et la mit sur sa tête. Le musée disparut aussitôt. Il glissait à présent dans un étrange toboggan de lumière et des images flottaient tout autour de lui. Hugo avait plongé dans les couloirs du temps. Il réfléchit un instant. Le frère du pharaon pouvait le suivre grâce à la couronne. Il devait donc retrouver Elliot, peu importe où il se cachait. Hugo se concentra de toutes ses forces sur son ami. Hugo fut projeté avec tellement de force qu'il se retrouva tête la première dans une flaque de boue. Il se releva, enleva la boue de ses yeux et poussa un cri de surprise. Ah! Des soldats tout autour de lui se battaient en criant. Bien sûr, Hugo connaissait l'histoire par cœur. Après tout, c'était son sujet préféré. Il savait exactement où il venait d'atterrir. Alésia, la grande bataille de la guerre des Gaules. Entre Jules César, général de Rome, et Vercingétorix, le chef sans peur des Gaulois. Oh là là, qu'est-ce que t'as fait, Elliot? Et il s'approcha de la plus grande tente. À l'intérieur, Elliot était en pleine conversation avec Jules César en personne. Elliot, Hugo gronda si fort que le grand Jules César sursauta. qu'est-ce que tu es en train de faire? On va se faire gronder si tu changes la bataille d'Alésia. Elliot se contenta de sourire. Hugo, tu m'as retrouvé. Je te présente Jules, chef des Romains. Ce n'est pas encore tout à fait le cas, Répondit César, avec un sourire malicieux. Hugo n'en croyait pas ses oreilles. Oh non, Elliot, tu as dit à César qu'il allait diriger Rome? Elliot se gratta la tête. C'est possible que je semblais échapper, oui. Hugo s'apprêtait à râler lorsqu'un messager entra dans la tente et il les interrompit. Il avait l'air à la fois tout excité, terrifié d'être face à César et très surpris de voir deux enfants accoutrés bizarrement dans la tente du général. Vercingétorix, il capitule. Elliot poussa un cri de joie. Wouhou! Imagine ça, Hugo. On pourrait raconter à tout le monde qu'on était là pendant la fin du siège d'Alésia. En dépit de sa colère contre Elliot, il devait bien admettre
que ce n'était pas tous les jours que 2 enfants pouvaient assister à la fin d'une guerre. Ils sortirent tous ensemble de la tente pour assister à la fin de l'événement. Vercingétorix arriva sur un grand cheval blanc, fier comme un roi. Il jeta ses armes aux pieds de César. Tu m'as peut-être vaincu, César, mais la Gaule reste la plus grande des nations. Et nous, Gaulois, le plus grand des peuples. Ne dis pas de bêtises. Protesta César. La nation romaine est le plus grand des peuples. Et Rome, la capitale du monde moderne. Elliot ne put s'empêcher de rire. Un seul moyen de vérifier qui y va. Il va falloir aller voir nous-mêmes. Oh, Elliot, non, on doit rentrer. Mais Elliot n'était pas le trublion de la classe pour rien. Il fit un petit salut militaire pour se moquer et fila dans les couloirs du temps. Hugo enfila aussitôt sa couronne et Hugo plongea après lui. Cette fois-ci, le voyage ne dura pas longtemps. Hugo atterrit presque aussitôt dans la Rome antique, ou plutôt dans le légendaire Circus Maximus, un stade immense qui accueillait les jeux du cirque et les courses de chars. Il était dans les gradins au milieu de 200 000 personnes. Quelle folie! Comment allait-il retrouver Elliot dans cette foule? C'est à cet instant que 4 chars arrivèrent. Le regard d'Hugo fut attiré par le dernier char, où la tête du conducteur dépassait à peine. Il n'en croyait pas ses yeux. Oh non, Elliot, qu'est-ce que t'as encore fait? Elliot conduisait ce char, et il portait un casque trop grand pour lui, mais souriait comme un fou. Et lorsqu'il salua la foule, 200 000 personnes se mirent à applaudir en même temps et à scander son nom. Même si Hugo était en colère, il devait bien admettre qu'il était impressionné par tant de popularité. Comment connaissait-il son prénom? Il sauta de son siège et dévala les gradins à toute vitesse, en bousculant quelques personnes, en s'excusant pour se rapprocher le plus possible de la piste, et arriva sur le sable où les coureurs se préparaient. « Elliot !» cria-t-il en faisant de grands signes. « Hé, Elliot, par ici !» Elliot regarda à droite, puis à gauche, cherchant la provenance de la voix. Il se tourna enfin vers Hugo. « Hugo, viens, viens !» Hugo s'approcha de la piste et le public, croyant qu'il faisait partie du spectacle, l'accueillit. Il ne put s'empêcher de sourire et de saluer bouche comme une pivoine. Il rejoignit son ami. « Elliot, tu ne vas quand même pas faire la course avec ces cavaliers. Ça a l'air dangereux. » N'en fais pas toute une montagne, Hugo. J'arrivais plus tôt que toi dans le temps, c'est pas ma première course. Regarde. Et il fait un magnifique salut, auquel la foule répondit en scandant son nom. Elliot, Elliot, Elliot. Tu vois, je suis une star ici, s'exclamait-il. On sera les premiers dions de coureurs de l'histoire de Rome. Monte avec moi, Hugo. Elliot lui tendit la main. Il devait bien admettre qu'il était tenté. Après tout, ce n'était pas tous les jours que un petit garçon pouvait faire une course de char avec son meilleur ami. Sous les applaudissements du public, Hugo n'hésita qu'une seconde. La foule criait le nom d'Elliot et tout le monde riait. C'était vraiment trop tentant. Il saisit la main de son ami et grimpa sur le char. César leva un mouchoir bleu et le lâcha sur la piste. « Allez, en avant, c'est parti pour cette tour !» s'écria Elliot. Le magnifique cheval blanc tira le char à toute vitesse. Elliot était vraiment doué pour le diriger. On aurait dit qu'il avait fait ça toute sa vie. Le premier adversaire était un homme moustachu et édenté, accompagné d'un oiseau très bizarre. « Hé, Minuf, même à deux, vous n'avez aucune fanfe. Montre-nous, Hugo !» s'écria Elliot. « Nous au moins, on a toutes nos dents !» s'exclama Hugo en riant. L'homme moustachu, distrait et en colère, ralentit, et Elliot le dépassa sans effort. Le public rugit de plaisir. « Bien joué !» s'écria Hugo. Au 3e tour, les 2 enfants rattrapèrent l'homme en noir. Lui non plus n'avait pas l'air commode. Sans hésiter, il fonça sur eux, déséquilibrant leur char, qui se retrouva sur une seule roue. Elliot et Hugo, pour éviter que le char se renverse, se penchèrent sur le côté. « Hé, s'écria Hugo. Ça va pas de faire ça à des enfants. L'homme éclata de rire et leur tira la langue.
On va voir celui-là, s'écria Elliot. Tiens les rênes, Hugo. Hugo prend les rênes du char. Allez, au galop! Les chevaux accélérèrent et rattrapèrent leur adversaire. Elliot se pencha et attrapa la cape de l'homme noir, qu'il tira de toutes ses forces. L'homme en noir se retrouva les fesses à l'air. Hugo, Elliot et les 200 000 personnes dans le stade explosa de rire. L'homme noir tomba de son char et fila se cacher au vestiaire. Au dernier tour, ils rattrapèrent le char rose qui était en tête. Une jeune femme était aux commandes. Elle se tourna vers eux. Jolie course, Elliot! Merci, Paulin. Elliot se pencha vers Hugo et murmura. Paulin et la femme qui sont sympas. Pas de triche avec elle, ok? Hugo acquiesça et cria à Paula. Que le meilleur gagne! Les deux chars se précipitèrent sur la ligne d'arrivée qu'ils franchirent exactement en même temps. La foule redoubla d'applaudissements et Paula se tourna à nouveau vers les enfants. Sacrée course! Les trois amis montèrent sur le podium. César les attendait avec un magnifique trophée. Elliot offrit le trophée à Paula, sachant qu'il ne resterait pas très longtemps. Merci, Elliot. Il me fera toujours penser à vous. Répondit Paula tout émue. Toutes ces émotions m'ont donné faim. Dit Hugo. Ouais, et si on rentrait pour le goûter? Répondit Elliot. Et aussitôt, Elliot s'envola et Hugo fit de même. Ils atterrirent chez Elliot devant un énorme goûter. Ils ne cessaient de rigoler en se rappelant leurs aventures. Les deux amis prévoyèrent de ramener les deux bijoux après le goûter. Un éclair surgit et les deux enfants crièrent en chœur. Mais César, qu'est-ce que tu fais là? Bon, Elliot, je crois qu'on va pas pouvoir ramener les bijoux tout de suite. Il va falloir qu'on ramène César à son époque. Je peux quand même goûter ces petites friandises avant de partir. Un peu plus haut. Non, mais plus Raté. Ah, non, non, par contre, faut pas. Faut viser, hein. Chut. Allez. Je veux bien qu'il parle du nez, mais quand même. Ouais.